Angels Vision News entute na vek un chibai, thuthang lak tomte. LIC in Hmarveng a office building thak a neih uh luah ta, tuni apan nasep kipan ngal. Election Commission in Mizoram telin state nga assembly poll hun ding puang. December ni 11 in vote simna om ding. Inspector ten missile leh nuclear site te etkhiak ding uh North Korea in phal. Thuthang a kim zaw in, October ni 15 akipan ni 23 kikal sunga Tuibuang Peace Ground a sepaih kilakna dinga Khuga Dam a om 6 Sikh Light Infantry, Khuga Battalion in Army pensioner te tungtawn a sepaih lunglutna nei tuailai tamtakte kianga sinsakna a piak uh pai zom zel hi. Training ahihleh zing dak 6 akipan dak 7 kikal sung nei a om zel hi a, huai ah sinsakna tuamtuam piakin om uhi. Training ahihleh sepaih kilak hun matan sutzop a om ding hi'n kigen a, hiai dinga lunglutna neite'n chiklai peuh a kihel theih gige ding hi'n vaisaitute apan thutut kingah hi. Huai banah recruitment rally neih ni ding toh kisai in thuchian kimtak suahkhiakin om ta, huai dungzuiin Senapati leh Kakching apat candidate te adingin rally date ni 15, October ni 15, 2018 hi ding a, Thoubal te adingin October ni 16, Imphal East, Kangpokpi leh Tamenglong te adingin ni 17 hi ding hi. Imphal West, Ukhrul, Kamjong, Jiribam, Tengnoupal, Pherzawl leh Noney hi ding a, huai banah Bishnupur leh Chandel October ni 19 leh Churachandpur October ni 20 hi ding hi. Candidate peuhmah te adinga admit card issue hi ding a, admit card ah category taklat vet hi dingin candidate peuhmah in online registration admit card, class 8 mark sheet leh school leaving certificate, countersigned by DEO, ZEO, admit card leh class 10 mark sheet, 12 mark sheet, PRC, domicile, tribe leh caste certificate issued from DC, ADC office, character certificate issued within 6 months by police station, unmarried certificate, NCC leh sports certificate, document peuhmah photocopy set nih tawi ngai ding a, color passport size photograph leng rally hun dek chiangin tawi ngai ding hi. Baptist Children Department Khominthang in naupangte Pathian thu leh la lamah a hat zawk sem ding uh deihna in maban ah The Rising Star kichi sai sawm uhi. Hiai Rising Star ahihleh lasak toh kisai a Pathian naktak a pahtawi a om sem theihna ding leh la lam a hat semna ding leh khantouh zawk semna ding ngimna a BCD Khominthang in naupangte lakah lasak kidemna sai a sawm uhi kigen hi. Rising Star ahihleh hongtung ding October ni 14, 2018 in audition round pat hi ding a, final round ahihleh December ni 14, 2018 in neih hi ding hi. Rising Star a om hun sungin naupang 50 ten la kidemna thupitak nei ding uhi. Kidemna khatna ngahtu in 3000 memento ngah ding a, first runners up in 2000 memento ngah in, second runners up in 1000 memento ngah ding a, third runners up in 500 leh fourth runners up in 500 ngah ding hi. District Administration Churachandpur leh Lamka Corps saina in tuni nitaklam dak 4 in Rayburn High School, New Lamka Foot Gala 2018 opening ceremony om a, huai ah Chief Guest in Dr. J. Suresh Babu, IAS, Chief Secretary Manipur pangin, special invitees in Miss Vunglomching Under 16 Indian National Football Team pang hi. Program sungin Beti Bachao, Beti Padhao anthem hon ahih banah DC Churachandpur in vaidawnna thu gen hi. Share te'n Beti Bachao, Beti Padhao toh kisai skit lakkhia ua, State Secretary, Social Welfare, Government of Manipur, VK Dewangan, Chief Electoral Officer, CEO Manipur leh Chief Guest te'n thugenna nei uhi. We Dance Academy, Mualveng te'n jazz leh hip hop show in, National Nutrition Mission toh kisai in kipahman hawmna om banah, Principal Rayburn High School in kipahthu gen zoh in Foot Gala 2018 kick off in om hi. Foot Gala 2018 ahihleh Churachandpur District sung a diakin numeite dopkangna ding ngimna in lam tuamtuam a talent a neihte uh zonsuahna hi dingin, District Administration leh Lamka Corps kithuah a sai hi ding a, Foot Gala kipat tung apan nitak hun kia in neih hi ding hi. Foot Gala ah khatna latu in 30000, trophy, medal leh certificate sang ding a, runners up in 15000, medal, certificate sang ding hi. Individual award ah core player, top goal scorer leh best goalkeeper kiangah kipahman piak ahih ding banah, Foot Gala kihel team leh club peuhmah kiangah a thawn in sports kit piak hi ding uhi. Foot Gala team 24 kihel ding ua, amaute ahihleh Lamka Sports Club, Lenlai Club, Bungmual Youth Club, Vision Academy, Sunshine Club, Churachandpur ICEU, Vengnuam United Soccer, Obadia School FC, Siloam Welding, Zenhang Lamka Youth Club, Dove FC, Hoite FC, The Good Guys, CDS, Chelsea India Supporters FC, Raymond FC, The Enforcers Women Police, Beti Bachao Beti Padhao Team, Vimala Raina High School FC, Bethesda Nursing FC, The Living Gym, Homes, 18 Plus FC leh Gandhi Memorial High School FC hi uhi. Tuni in kimawlna match nih om a, match masa Hoite FC leh The Enforcers kimawl in, match nihna Dove FC leh ICEU kimawl uhi. Zingchiang October ni 9 nitak in kimawlna match li om ding a, huai ah dak 5 in Lenlai Club leh Venus kimawl in, dak 6 in Vision Academy leh Bethesda School of Nursing te kimawl ding uhi. Dak 7 in The Living Gym leh Community Development Society kimawl ding ua, dak 8 in 18 Plus leh Obadia School FC kimawl ding uhi. Evangelical Baptist Convention, EBC, Lamka South Division kum sim khawmpi 12 veina October ni 6, 2018 zinglam dak 10 in EBCC Vengnuam New Lamka, Nang Vualzawlna Hi In chih thupi a zang a kipan pen zan in zou uhi. Zan Pathianni zinglam dak 10 na kim apan in biakna kikhop om a, huai hun ah Reverend Ginmalsawm in thugen in nitak biakna leng thugen in Reverend V Nenglian, DS in 2019 sunga khawmpi ulian dingte commissioning pia in khawmpi khak hi. Khawmpi ah upa guk ngetna om a, Lamka South Division sunga biakin omna khua 28 om in, huai ah inn 4223 om a, milip 25065 om hi'n kigen hi. Khawmpi sungin Upa S Vungzasiam, Business Vice Chairman makaih in khawmpi palaite'n vaihawmna nei ua, palai 735 om laka 595 paikhawm in, mi 43 kingen om a, absent 97 pha hi. Khawmpi palaite'n kum 2019 apan 20 sung budget dingin, crore 10, lakh 63, sang 88 pass ua, khawmpi vaihawm ulian 2019 ding telna leng nei ua, Business Chairman dingin Upa S Vungzasiam, EBCC Hebron tel ching uhi. Business Vice Chairman Upa V Daikhansuan, EBCC Pethuel, Recording Secretary Upa T Singthuam, EBCC Vengnuam leh Assistant Recording Secretary Upa K Vungzamawi, EBCC Vengnuam tel ching hi uhi. Khawmpi palaite'n EBCC Valveng pomna nei ua, September ni 19, 2018 in Reverend Paukhanmang Guite, Director of Ministries EBC in EBCC Valveng biakin thak hong hi. EBCC Valveng ah inn 73 om a, milip 425, pasal 203, numei 222 om hi. Lamka South Division kum sim khawmpi 12 veina hun ah DBDFC, DBCDC, EBC Central Choir, BYF Vengnuam, BYF Pethuel, BYF Mata, BYF Ngathal te'n phatna la sa uhi. Presbyterian Church in India Reform in hongtung ding October ni 13 in Olive Presbyterian Church ah Lamka Presbytery Assembly leh khawmpi kithuah nei ding uhi. Huai hun ah Reverend Dr. G Paumuanthang, RBI Principal in Belampute Mohpuakna chih thupi pansan in thugen ding a, Elder B Luttenthang, Moderator makaih in October ni 13 sunnung dak 12 leh kim apan dak 3 kikal in vaihawmna hun om ding hi. October ni 13 zinglam dak 10 leh kim in khawmpi honna Elder B Luttenthang in nei ding a, Reverend Zamkhansuan in ordination piakna leh emeritus dingte makaih in Reverend H Chinthiansong in emeritus te thumsakna nei ding hi. Reverend M Khamlianmang in hun khak ding hi. Nitaklam dak 5 leh kim in biakna om ding a, huai ah Pastor K Dongkhankhup in hun zatna makaih in Niangzakim, Vice President LPWF in thumna in hun hong ding a, Reverend Dr. G Paumuanthang in thugenna nei ding hi. Reverend T Liankholal in commissioning service nei ding a, report tomkim om ding banah Elder S Thangsuanmang in khawmpi khak ding hi. Khawmpi hun sungin Rayburn, Bethsaida, Bethel, Zion, Valveng, Olive, Zenhang Lamka, Rehoboth, Kerith, Bungmual, NJD leh Elim apan phatna la pawl om ding hi. Khawmpi hun sungin mi guk kiangah elder dingin ordination piak hi ding ua, deacons dingin mi 10 kiangah ordination piak ahi ding ban uah emeritus ah mi thum om in, a phamta deacon khat sunna hun leng om ding hi. New Lamka Area Village Authority Council, NAVAC in New Lamka huam sunga Pathianni himhim a dawr leh dukan hon louh ding banah, anteh louhing zuak leh sa zuak chihte Pathianni a khamna a bawl uh zan apan in kipan hi. Hiai banga Pathianni a dawr hon leh thil zuak chihte khamna a bawl uh etkaina in, Navak makaite'n zan Pathianni zingkal in sazuakna munte etkhiakna nei ua, himahleh Damkam Bazar ah sazuak pawlkhat in sazuak a sunzop lai ziak un buaina piang dek man a, himahleh police te kintak a thiltunna mun a tun man ziak un buaina piang man lou in veng thei hi. Navak in ahihleh New Lamka Area Village Authority Council huam sunga Pathianni siangthou taka zat ahihtheihna dia pan a lakna uh lohching tou zel in, tu chiangin Pathianni a dawr hong bazar kai muh ding tam nawnlou hi'n gen ua, tuni in leng sagou pawlkhat in a gohsate uh tamtak a om lai ziakin zingkal dak 9 tan a sagohsate uh zuaksak in, tunung a Pathianni himhim ah sa gou nawnlou dingin theihsakna bawl uhi. Navak thupukna pen tunung saupi etna ziak a a bawl uh ahihmanin mipi'n theisiam a zui chiat ding leh Authority Council in veng leh khua hoihna dia dan a bawlte uh a kisaipihten zahtak a zui chiat dingin Navak in theihsakna bawl ua, kuapeuh kithuman a hoih zaw ding deihna ah tuabang thil a hih uh ahihna ah kuapeuh in theisiam a nungthuap dingin leng ngetna nei uhi. State Health Society Manipur deihna bangin tuni'n Deputy Director Dr. Y Premchandra Singh makaih team khat in District Hospital ah Community Health toh kisai a IGNOU nuai a Bridge Course Training nei lelte etkhiakna leh Non-Communicable Disease, NCD toh kisai a hospital a nasepna pai lel toh kisai etkhiakna hong nei uhi. State Health Society apan inspection team hong paite hileh Dr. Y Premchandra Singh, Deputy Director and State Nodal Officer, HWC, NPCDCS, Dr. L Tilakeswari Devi, State Nodal Officer, PMNDP, NPCC leh W Cheirangba, SPC, NCD leh HWC banah Manitco apan engineer te hi ua, inspection team te Dr. Vumchinpau Tonsing, Medical Superintendent District Hospital, Dr. T Nengkhanmang, Deputy Superintendent District Hospital, Dr. Nirpendra, Dr. Amarjit Singh leh District Hospital staff khenkhat in kithuahpih uhi. Inspection team te'n ahihleh IGNOU nuai a BPCCHN training nei lelte etkhiakna nei masa in, amaute houlimpihna leng nei ua, huai nungin District Hospital a Casualty Building a Intensive Care Unit omna mun ding leh High Depending Unit, HDU omna mun ding etkhiakna nei uhi. ICU ahihleh lupna li a om ding hi a, HDU ah ahihleh lupna guk a om ding hi'n kigen hi. Huai nungin District Hospital saklam a building nih kizom tuah kibawl twin building a building thak zaw pen a dialysis unit koihna mun ding enkhia ua, tua dialysis unit ah ahihleh lupna nga om ding hi. Huai nungin cancer natna nei damloute omna mun ding palliative ward kichi nidang a medicine ward building lui pen etkhiakna nei nawn ua, a let dan leh a neu dan chihte hoihtakin measurement la uhi. Hiai cancer veite omna mun ding palliative ward ah ahihleh lupna guk om ding hi'n kigen hi. Young Paite Association General Headquarters in tuni a thupuan a bawl uh kimu dungzuiin, Young Paite Association Joint Meeting, YPA General Headquarters, YPA Lamka Block, New Lamka Block, Lanva Block leh unit om tengin thupukna a bawl bang un, i gam ah khamtheih guihtheih zuak banah khamtheih zongsatna uang lua ahih thu ngaihkhawkhuai sak ziakin, hun paisa sangin khauh zaw thamin panla ding uh chi hi. Huai banah PT, physical training pau lam a khovak ma naupang zalen taka vak kichi, YPA in hoihsa lou ahihmanin, nu hiam pa hiam toh kiton lou a, khovak ma naupang vak khiak phal nawnlou ahihdan leh, khosung veng sunga gamtat kilawm lou leh patauhuai thei thil piangsak a om leh patau dak khen a, mipi pangkhawm a kidelh huan dingin ngetna nei uhi. Young Paite Association, YPA Hebron Unit in zan Pathianni nitaklam dak 1 leh kim in YPA Hall New Lamka, YPA Hebron Unit in Siani Phatni a zat dia tutna bench a bawl thak uh latna leh Unit Advisor te toh kithuahkhawmna nei uhi. Huai hun ah S Kamkhanmung in hun zatna makaih in, Goukaplian in thumna in hun hong hi. YPA Hebron Unit in Raising Day a zat hun uah activities tuamtuam a neihte uh report piakna Dalzakam, Raising Day Finance Secretary nei in, YPA Hebron Veng Unit in tutna bench thak 25,000 val bei a a bawl uh tutna 31 latna Pastor Zelkhokai, EBCC Hebron in nei hi. Huai nungin YPA Hebron Unit in advisor dia a zat uh Entona leh C Vanthlir apan thugenna saulou om a, YPA Hebron Unit President N Biaklian in kipahthu gen in, G Thonglianmung in ankuang latna nei in, huai hun a paikhawmte'n ankuang umkhawm uhi. Sunita Devi, Designated Officer, Food Safety, Churachandpur District in tuni a thusuah a bawl kimu dungzui in, Churachandpur District sunga om hotel, restaurant leh bakery neitu peuhmah in a dawr sung uh mun lemtang khat peuh a a kilang teitei dingin Food Safety Display Board, FSDB a takkhiak uh ngai ding chi hi. Tua Food Safety Display Board a FSSAI license number leng a taklat uh ngai ding a, FSDB ahihleh Food Safety Display Board a download theih ding chi'n taklang hi. Takkhiak ding Food Safety Display Board ahihleh A3 size a lian cardboard a print ding hi a, huai pen dawr lutna, reception area, billing area leh mun dangdang dawr a van leitu peuhmah in baihlam taka a muh theih ding ua takkhiak ding ahi chi hi. Hiai thusuah October ni 15 tan a zui lou a om leh FSS Act Rules and Regulation pansan in action lak hi ding chi hi. Food Safety Display Board a ahihleh zuih ding tuamtuam Golden Rules 12 kigelh hi'n kigen hi. 27 Sector Assam Rifles nuai a om Khuga Battalion saina in hongtung ding October ni 15 apan ni 24, 2018 in Peace Ground Tuibuang ah sepaih a pang ding kilakna Army Recruitment Rally om ding hi. Huai ding toh kisai in Khuga Battalion leh Assam Rifle Unit tuamtuam in tuailaite khualna in registration, guidance leh pre-training lel pe lel ua, sepaih a direct a khumlut theihna thuneihna neilou uhi. Hun bikhiah sunga Army kilakna om ding a candidate peuhmah amau performance dungzui in et hi ding ua, physical test leh medical test pen siangthou thei pen leh hoih thei pen in sai hi ding chi'n Khuga Battalion apan thu kiza hi. Huai kawmkal ah mimal khenkhat a sunga chia thei mahmah hi dan a kigen a, sepaih a khumlut theihna ding a sum leh pai ngen a om leh kuapeuh in recruitment staff te zasak pah dingin theisak ua. Tuabang information petute im hi ding ua ahihmanin diklou taka sepaih chinna ding a sum ngen a om leh mobile number 8132073965, 7085692808 leh 9366583279 ah thuzak theih ding hi'n taklang uhi. New Delhi khopi a Doctor Ambedkar Stadium a kum teng a North East a kipan nam tuamtuamte kisuklimna ding a football tournament sai a om gige Tamchon Football Tournament tukum in leng October ni 6 apan ni 20 sungin Doctor Ambedkar Stadium, New Delhi a 12th North East Tamchon Football Tournament 2018 om nawn hi. Tuni'n Doctor Ambedkar Stadium a SSPP FC in a match masakna pen uh hi dingin, tuni nitaklam dak 2 leh kim in Muvanlai Athletics FC maituah ua, huai a SSPP FC in Khaikhogin goal zangin 1-0 in vualzawlna tang uhi. Tuni a SSPP FC leh Muvanlai FC kimawl hun uah minute 35 tuak peksak hi ua, match kipat tung apan kibei thei mahmah in goal kikhum tuah sawm in naktakin kibei ua, goal kikhum zou omlou a first half bei dia gintak ahih laiin, minute 28 in Khaikhogin in SSPP FC adin goal khat khum hi. Second half nungin naktakin kibei tuah nawn ua, himahleh hun bei tan a goal khum zou a omlouh ziak un SSPP FC in 1-0 in vualzawlna tang hi. Tuni a kimawlna match dang ah Hmar FC in Senapati Red Star FC kimawlpih ua, huai ah goal kikhum zou omlou in 0-0 in kidraw uhi. Tamchon Football Tournament ah ahihleh Pool A ah Hornbill FC, Indian Air Force, Bodo FC leh Kapam FC chandel om ua, Pool B ah Zeliangrong FC, Vellore Nirvana, UFC leh Khasi om in, Pool C ah Hmar FC, Gorkha FC, Zojin FC leh ASUD om in, Pool D ah Muvanlai FC, SSPP FC, Kangleicha FC leh Sikkim FC om uhi. SSPP ahihleh October ni 11 in Sikkim FC toh kimawl ding ua, October ni 14 in Kangleicha Sanalai Rup toh kimawl ding uhi. Kuki Liberation Army, KLA, helpawl hi dia gintakte'n gam thubuai toh kisai a mi khenkhat vauna a bawl uh toh kisai a Churachandpur Police te'n FIR number 108/10/2018, Churachandpur Police Station under section 400, 447, 506, 34 IPC a chiamteh nung un, October ni 6, 2018 in Churachandpur Police te'n tua thubuai toh kisai in mi nih man uhi. Mat a om mi nihte ahihleh Thenkhomang Haokip alias Mangcha Haokip kum 35, son of Seimang Haokip of Kholumphai, Churachandpur leh Kamkholun Touthang kum 48, son of Khatkhothang Touthang of T Molden Nom, Churachandpur hi uhi. Churachandpur Police te'n mat a om mi nihte court a dinsak nung un, CJM in police custody a October ni 11 tan om thei dingin phalsak hi. Beth El Midrash Association pawl in Churachandpur Police Station ah report a bawl dan in September ni 12 nitak dak 7 leh October ni 1 banah October ni 4 nitak in KLA helpawl hi dia gintakte'n mi khenkhat that ding tanpha va ua, thubuai kipat dan diktak ahihleh Beth El Midrash Association in Zomi Colony ah gam leitang plot khat registration number 419 of 1991 in nei ua, himahleh Beth El Midrash Association executive member te theihpihna tel lou in a suai bawl tawm uh zangin Ginboi Touthang, kum 46, son of Hemkhai of Gosen, Tuibuang, Churachandpur leh PB Joel, kum 47, son of Damkhanlian of Mongnel Zang, Zangaipokpi, Ukhrul Road, Lamphelpat, Imphal West in tua gam leitang patta number khek in Vungzathang kiangah zuak ua. Hiai thu theih phet in Beth El Midrash Association te'n Judicial Magistrate First Class Court Churachandpur ah complaint khat thehlut in tua case pen court ah case number 3 of 2018 chiamteh in leng om hi. Tulel in court ah hiai gam leitang thubuai a theihpihtu witness te thudotna nei a om lel laitak hi a, huai toh kiton in September ni 12, 2018 nitak dak 7 in KLA te'n telephone tungtawn a call bawl in witness a pangte laka khat Douzam vauna bawl ua, huai nungin Khai Khozuan te na inn ah KLA te va pai in September ni 14, 2018 a court a hearing a om hun ah va pai lou dingin vauna bawl uhi. Huai nung October ni 1, 2018 in phone number 8415095691 zangin Beth El Midrash Association Chairman Donglemthang vau nawn ua, huai ah October ni 5, 2018 mah ngei a court a case a bawl pen ua zuk kik kei uleh a nunggu khauh takin zui ding hi dan vauna bawl uhi. October ni 4 nitak dak 6 leh kim in Zongmunuam a om Zangngam leh Khai Khozuan te na inn ah Kamkholun alias Brahmin, Mangcha leh KLA cadre hunkhop va lut in tua mi nihte that dinga vauna a bawl ban uah court a gam thubuai toh kisai a case bawltu teng October ni 5 zingkal dak 9 mah ngei a KLA camp ah a ki-report kei uleh that ding uh hi dan in KLA te'n va vau ua, court hearing a om hun ah kuamah hoh lou ding leh a hoh a om ngeingei leh kaplup hi ding uh chia vau in Zangngam leng that dingin zong ua, a mi zon pen muh hileh that ding uh hi'n police ah report bawl a om in taklang hi. Beth El Midrash Association pawl in hiai thu toh kisai in KLA te toh kitheihsiamlouhna bangmah neilou ahihdan taklang in Messianic Israel Convention te toh a kal thu hi lel hi'n taklang ua. Himahleh hiai thu toh kisai a kihihkha leh thil deihhuai lou a om leh nam chih ah inpi om tengteng in ana theihpih chiat ding ngetna nei uhi. Tuni nitaklam dak 4 leh kim vel in DTO opposite Tedim Road ah bike leh Shaktiman kiputhuah a, bike a tuang pasal nih laka hektu a mun ah si hi. Bike hektu ahihleh Saithangvung Hrangchal, kum 31, son of Hrangchal Sharon, Saikot Homeland hi a, Shaktiman toh kiphut khak nung un Shaktiman nunglam pei in a lu gawi kha hi dan a gen ahih banah Shaktiman toh kiphut khak phet un bike hektu pen a mun ah si ngal a, a lawm Lallawmum, kum 44, son of Choithang of New Saikot ahihleh bangmah chilou hi'n kigen hi. Siluang ahihleh police te'n line morgue ah koih ua, gari nih leng police station ah koih uhi. Life Insurance Corporation of India Churachandpur Branch in Hmarveng a oil pump opposite ah building a bawl thak uh tuni a kipan in luah uhi. L Lovum, Branch Manager, LIC Churachandpur in a gen dan in, LIC in kum 30 val paisa in gam nei ua, August 2016 in building bawlna nasep kipan chi hi. LIC Churachandpur Branch ah tulel in staff 38 banah agent 200 val om a, tuni a kipan hoihtaka function hita chi hi. LIC Churachandpur Branch ah department tuamtuam, policy servicing, claims department, finance and accounts, information technology department, salary saving and scheme department, new business, sales, office servicing banah agent corner om, staff te'n nasep pan ta uhi. Churachandpur District Sports Association, CDSA saina a Lamka Football Ground Hiangtam Lamka Late T Lianboi Simte Memorial District Super Division League 2018 nei a om paitou zel in, tuni'n leng match khat nei in om a, huai ah champion hihna tang thei dia gintak Bungmual Youth Club leh Lamka Sports Club kimawl ua, huai ah Bungmual Youth Club in vuallelhna a tuah masakna uh hi dingin LSC in 1-0 in BYC zou uhi. Tuni a kimawlna match kipat tung apan kibei thei mahmah ua, Bungmual Youth Club in match kipat apan attacking bawl ngal in goal chance tamtak khahsuah ua, himahleh goal khum theilou uhi. Half nak minute 5 na sap in LSC apan Joy Lian in goal khat khum a, second half nung in BYC in dit kik sawm in naktak in pan la mahleh uh goal khum zoulou in vuallelh uhi. Tuni a kimawlna Bungmual Youth Club a vuallelh toh kiton in match thum a point 6 laisuah in a nuai uah match nih a point 4 laisuah Ganggam om ua, Ganggam in game in hand khat nei uh ahihman in vualzawlna a tan uleh Ganggam in point 1 in BYC delh kheng ding uhi. Tuni a kimawlna BYC in vualzawlna tang hileh champion hisa toh kibang phial ding ua, himahleh a vuallelh ziak un champion hihna tang thei ding gen haksa mahmah lai hi. Tuni tan in Bungmual in match thum ah nihvei a vualzawh ziak un point 6 laisuah in khatna om ua, nihna Ganggam in match nih ah point 4 laisuah ua, Lamka Sports Club in leng match thum ah point 4 laisuah uhi. Koite Youth Union in match nih ah point 3 laisuah in thumna om ua, Simropia in match nih ah point laisuah neilou in a top pen ah om uhi.